こんにちは。今日はカルチャーラウンジ、なんとジャカルタコミュニケーションクラブのご紹介です。よろしくお願いします。カルチャーラウンジmemperkenalkan JCC。渡辺先生、今日はね、私たちがジャカルタにいる日本人を代表したこのジャカルタコミュニケーションクラブを紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。Saya dan Kak Ikiri Sensei mewakili orang Jepang yang tinggal di Jakarta dan memperkenalkan JCC。このカルチャーラウンジはジャカルタコミュニケーションクラブがコロナの感染拡大の問題が起きてからたくさんのフリープログラムを始めたんですが、その中の一つとして日本とインドネシアの文化をそれぞれが体験しているといういろいろな団体とかクラブとかサークルを紹介しているプログラムなんですが、今週はついに2020年最後の週ということでジャカルタコミュニケーションクラブを紹介したいと思っています。Culture Lounge ini program JCC yang memperkenalkan kelompok-kelompok yang ada di Jakarta yang ada hubungan dengan Jepang dan kelompok yang di Jepang yang ada hubungan dengan Indonesia. Dan untuk terakhir kalinya tahun 2020kami memperkenalkan Jakarta Communication Club。それでは渡辺先生、簡単にちょっとジャカルタコミュニケーションクラブの説明をしましょうか。ジャカルタコミュニケーションクラブは1997年3月3日にスタートしまして、今23年目ですね。すごいですね。はい、そうですね。はい、はい。今日はですね、これもう全員揃ってまして、みんな JCC のスラガムですね、ポロシャツ、JCC のですね、赤いポロシャツを着て集まってくれてますが、今現在事務部が5人、事務部手を挙げてください。スタッフ事務部、スタッフ、アドミニストレーション。OK。それから先生たち、ぐるぐる、イエーイ。赤団がじゃあですね。で、校舎は今ブロック M の近くのメラワイ通りにありますね。Gedung sekolah ada di Jalan Melawai, Panglima Polim, daerah Panglima Polim。JCC の活動としましては、インドネシア人のための日本語クラス、そして日本人のためのインドネシア語のクラス、そしてまた語学文化交流のためのセミナーやイベントなどを行っています。はい。そうですね。kegiatan JCC itu ada 3 kelas bahasa Jepang untuk orang Indonesia, kelas bahasa Indonesia untuk orang Jepang dan acara-acara pertukaran budaya Jepang dan Indonesia。はい。そして設立2年、理念ですね。モットーというんでしょうかね。これはインドネシア人と日本人が肩を並べて同じ場所でお互いの文化を知って学んで経験することです。そうですね。visi misi atau motto JCC adalah orang Jepang dan orang Indonesia belajar bersama di tempat yang sama。はい。はい。それでは今日集まっている JCC のスタッフ、自己紹介いってみましょうか。Hai, saya Desi. Hai, saya Lastri. Hai, saya Juni. Hai, saya Nenden. Hai, Fadri. Hai, Misran des. Hai, Daniel des. Hai, watashi wa Ichi desu. Hai, Bila desu. Hai, Maya des. Hai, Lutfi desu. Hai, Maya desu. みんなとても元気なんですけれども、いつもこんなんですけれども、今日はちょっと緊張してますね。はい。はい。今年1年のこととこれからのことを少しずつ話をしていきたいと思うんですが、JCC は実は1月に引っ越しをしたばかりだったですね。で、その引っ越しをbulan Januari kemarin。はい。で、そしてもう2月ぐらいには一生懸命中を片付けて新しい校舎のこれをこうしてああしてとてもきれいにしていたんですが、その頃にコロナのことが発覚しまして、3月の終わりについにね、PSBB が発出されてですね、外出制限が発出されまして、そして在宅勤務になったんですね、渡辺先生。はい、そうですね。bulan Februari tahun ini kita itu sibuk-sibuk beres-beres gedung lama dan pindah ke JCC Melawai yang sekarang dan baru mulai
mengajar, ada kegiatan di Melawai, ada COVID-19, dan akhir bulan Maret ini PSBB mulai dan kita juga semua work from home そうですね。ちょっと数えると、3月の終わりからでしたから、4、5、6、7、8、9、10、11で12月ですから、ほとんど9ヶ月ですね。で、デイジー先生、デイジー先生、JCC も突然、ね、在宅勤務になります、学校を使ってはいけませんということになって、この今も思い出しますけれども、3月の終わりに私たちは学校舎を閉める前にすごく忙しかったですよね。Kami harus siapkan segera alat-alat mengajar, bahan-bahan, terus memikirkan sistem bagaimana ya kalau kita ngajar lewat online. Lalu kita cari juga cara online yang terbaik ya untuk kita dan murid-murid. Setelah beres semua itu dalam proses 1 minggu ya, cepat kita di sana di Melawai dan langsung menghilang masuk ke rumah masing-masing WFH, tapi sudah membawa berbagai alat mengajar dan cara mengajar yang cocok untuk di online. Ya itu pertama kali buat kami semua untuk mencobanya. 3月にペースベイベーが発令されてから、JCC の皆さん、大体1週間ぐらいということでしたね。1週間ぐらいで急いで教材ですとかオンラインでどうやって教えるかというのを模索して、すぐにオンラインレッスンを始めなければならなかったということですね。JCC はそれまでオンラインレッスンっていうのはデイジー先生。Ya, sebelum itu sama sekali sebetulnya ya belum pernah karena kan bagi JCC ya pendidikan lebih live, maksudnya lebih bertemu secara langsung, lebih terasa auranya dari murid maupun guru. あまり考えることもなかったですね。Tidak pernah ya terpikir, tidak pernah gitu. だからこのコロナの在宅でオンラインレッスンをするときにもまずはどんなアプリケーションを使うか、それからでしたよね。今はもうZoomに決まってますけれども、どんなアプリケーションがあってどれが一番簡単でどれが一番ポピュラーかみたいなことを一生懸命みんなで考えて、そしてそれをみんなでインストールして、そして準備をして、で学生の方々に謝りながらね、すみませんがこうなったんですが、ってZoomしたことはない、オンラインも嫌だわって、でもですねこうっていろいろ説明しながらね、すごくこれは忙しかった。これは自分部の人たちが忙しかった。pikir-pikir aplikasi seperti apa yang sedang populer atau praktis untuk JCC mengajar bahasa Jepang, bahasa Indonesia kepada murid dan staf juga sibuk-sibuk menghubungi semua murid, menjelaskan tentang kondisi sekarang dan cara baru mengajar, cara baru untuk mengajar. オンラインです来週からって言ったら、もし私が受講生でもオンラインって考えたこともないし、だから多分自分のスタッフは絶対説明がすごく大変だったと思うし、多分じゃあ私はお休みしますっていう人もいて、でそのお休みしますっていう人たち、いやでもねちょっとチャレンジしてみてくださいって一生懸命説得しなきゃいけない。そして先生はもっと大変で、その先生たちはオンラインがちょっと大変だなというところを大変じゃないように工夫していかなきゃいけないっていうのが大変だったと思うんですね。Staff-staff pasti mengalami kesulitan untuk menjelaskan atau mengajak murid untuk ikut kelas online, dan guru-guru juga pasti awalnya harus pikir bagaimana bisa mengajar secara efektif ya. 実際にクラスの数はもうここで正直にお話をするとバーンと少なくなりましたね。たくさんの人たちが kelas itu berkurang ya kalau kita jujur ya. もちろん学生さんたちはオンラインに慣れてないし、それからコロナの問題がもう毎日コロナの問題を考えなきゃいけないですから、もう勉強するどころじゃない、勉強している場合じゃない。ね、やっぱり毎日の生活の方が大変ということで、じゃあ今もうストップします、もうやりませんという人がたくさんいたんですね。
Iya, banyak yang berhenti untuk sementara karena harus berpikir bagaimana menangani situasi COVID-19。そうですね。はい。実際にJCC はどんな感じだったんでしょうね。じゃあ事務部のジュニさんに聞きましょうか。Bagaimana jumlah kelas selama pandemi corona ini? Pasti menurun karena semuanya beradaptasi. Tapi mulai April sampai sekarang, puji Tuhan itu muridnya luar biasa meningkat. Jadi mereka juga sudah mau belajar ya memang harus belajar gitu. Mungkin karena corona tidak apa-apa. Jadi sampai sekarang, dan yang dari Jepang juga belajar ke Indonesia ke JCC 初めこそコロナの影響でガクッと下がったけれども、4月から徐々に増えてきて、今では日本から外国から他の都市から勉強している増えてきた状況ですね。お休みしていた人が戻った方もいらっしゃるし、新しく勉強したいですという方もいらして本当に嬉しいですね。Ada murid yang belajar kembali juga ada ya。Iya, betul. まあでも実際にね、私たちは今年中にまた校舎でね、学校の中で勉強できるかなと思いましたらば、結構規制の方がまだ長く続いていて、まだ校舎は使われていなくて、スディルマンの校舎はもう目の前にもう一緒にして頑張ってますね。Sekarang JCC selama ini ada harapan mungkin bisa mengajar di gedung juga, tapi ternyata PSBB-nya lama dan tidak bisa mengajar di gedung. Jadi JCC sudah gabung 2 sekolah jadi 1 dan pakai online ya。実際は結構もう直接学校で教室で勉強したいんですけどっていうお問い合わせもあるんですよね。でもなかなかそれができないということでね、ちょっと残念ですが、今は JCC も受講生の方も我慢の時ですね。Hai, sebenarnya ada murid yang belajar di tempat onsite di gedung, tapi untuk sekarang ini JCC juga murid yang mau belajar di tempat juga harus sabar ya。ちょっと現場の声を聞いてみましょうね。JCC は今 JCC オンラインレッスンという名前で今オンラインを中心に授業をやっていますが、実際のクラスの雰囲気とか先生たちから聞かせていただきたいと思いますが、まずいち先生。Waktu pertama kali mulai kelas online itu guru juga, murid juga masih mungkin coba beradaptasi bagaimana kelas online sendiri. Lalu biasanya kendalanya kadang-kadang masalah sinyal, apalagi kalau bukan gurunya yang sinyalnya jelek, muridnya yang sinyalnya jelek. Apalagi akhir-akhir ini kan Jakarta sering hujan, dan itu bikin sinyalnya makin kurang bagus. Atau kadang-kadang karena murid belajarnya di rumah, jadi kadang-kadang situasi di rumah lagi rame, anaknya tiba-tiba lari atau dipanggil ibunya, jadi macam-macam. Jadi konsentrasinya sering pecah gitu. Seperti itu. Jadi tapi makin kesini mungkin dari muridnya juga, gurunya juga sudah mulai punya banyak cara bagaimana supaya bisa tetap konsentrasi atau di tengah keramaian di rumah atau sinyal yang susah. Akhirnya jadi sekarang kelas online jadi semakin menarik. 初めは先生も学生も戸惑いがあって、インターネットの状況だとかご家庭の状況などでちょっと慣れない部分もあったかもしれないんですけれども、どんどん慣れてきて、効果的に勉強できるようになってきたということですね。Bila先生どうぞ。Sebelumnya tidak pernah terpikirkan gitu, bagaimana cara ngajar online gitu. Belum pernah sama sekali, dan benar-benar belajar dari nol lagi sebagai guru juga. Jadi dapat pengalaman yang benar-benar menurut saya ini berharga. Jadi ada sisi positif dari pandemi kali ini menurut saya. このパンデミーの中でも直接会えないけれどもオンラインで会って対面して勉強できるようになったということは、不幸中の幸いというか、この大変な COVID の中でもですね、JCC にとっては良かったことなんじゃないかなという話ですね。続いていきましょう。ネンデン先生どうぞ。Kita memang belajar di sini pakai teknik yang seperti apakah yang cocok. Tentunya setiap murid juga ada yang beda. Yang kalau saya melihat private lesson bisa lebih fokus.
Tapi kalau yang kelas umum agak sedikit susah karena orang macam-macam ya. Yang mungkin kalau masih anak-anak ada yang belajar sambil nonton, ya itu kesulitannya. Jadi untuk membuat mereka fokus untuk di kelas umum seperti itu. Tapi sisi baiknya ya tidak ada kendala. Jadi mau hujan mau apa mereka semua banyak yang hadir. はい、家庭の状況によってはグループレッスンだとちょっと集中できない学生がいるという、欠点ももしかしたらあるかもしれないんですけれども、雨が降っていようと、うちで何か、お仕事があって忙しくてもオンラインであればどこからでも参加ができるので出席率が、上がったという利点はあるようですね。そうですね。続いてはルトフ先生。Karena online lesson ini jadi luas gitu. Jadi dari ada yang dari Surabaya, dari ada yang Jepang untuk belajar ke JCC. Bukan itu saja, jadi juga saya perlu punya mic baru atau punya lighting baru dan juga kacamata baru dan juga tirai baru untuk memperbagus ya, untuk memperbagus tampilan di layar supaya nanti murid juga lebih enak lihatnya ya. そうですね。JCC の学生さん、受けてもらえる、範囲というか、今までジャカルタ近郊だけだったのが、スラバヤだとか外国からも受けてもらえるようになりましたし、そのマインドももっと広くなって、どのようにこの、スクリーンの中で綺麗に見せるか、上手に教えるかというのが、マインドが広がったというふうに、ルツピ先生は言ってくれましたね。Maya Sensei. Satu hal adalah saya jadi tidak gaptek, alias saya jadi bisa aplikasi-aplikasi yang sebelumnya saya tidak pernah pakai, terus saya bisa pakai di online lesson itu des. Gaptekって何? Gaptek itu テクノロジー音痴をこの機会にね、マヤ先生は脱することができたという。先生もです。先生もです。もう一人ラストル先生、実を言うと今回はラストル先生ちょうどおめでたいご出産の時が重なっていたので、ちょうどこの今の時期は教えてないんですが、ラストル先生おめでとうございます。ありがとうございます。またいつか戻ってきてくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。先生juga mengajar di JCC lagi ya。はい、よろしくお願いします。今のはもう現場の先生たちの声だったんですが、次はですね事務部の声を聞きたいと思うんですが、実はもう事務部この9ヶ月頑張ってくれましたし、今までなかったフリープログラム、無料のプログラムをたくさん今 JCC は実施しています。でこれについてダニエルに聞いてみたいと思いますね。Tadi sudah dengar cerita dari guru, tapi sebenarnya staf administrasi juga sangat berusaha keras untuk mengatasi kondisi susah ini, dan JCC sekarang mengadakan banyak kelas gratis, dan tentang kelas gratis, program gratis itu kita dengar cerita dari Daniel San. Jadi tentang kelas gratis ini sama seperti yang tadi sudah dijelaskan Kak Sensei dan guru-guru. Mungkin pas awal-awal orang masih belum yakin apakah kita bisa belajar lewat online seperti itu. Karena JCC PD, kalau JCC itu bisa deliver yang baik, kita kasih yang banyak free programnya dulu seperti itu. Jadi pertama trial class itu belajar bahasa Jepang tapi ngambil satu topik, misalnya kemarin onsen itu apa sih, terus penginapannya namanya ryokan dan lain-lainnya seperti itu. Lalu ada juga namanya discussion table adalah kita yang teman-teman yang suka diskusi, nah ini diskusi pakai bahasa Jepang atau orang Jepang pakai bahasa Indonesia. Jadi dari sudut pandang orang Jepang bagaimana sih, sudut pandang orang Indonesia bagaimana sih, jadi di sini kita banyak bertukar pikiran. Lalu ada juga namanya conversation room adalah program gratis di mana kita undang gestar menarik untuk untuk dijadikan topik untuk belajar bahasa juga, seperti kemarin ada email Sam dari email 10 to 5. Lalu kita belajar
dunia entertainment tuh bagaimana ya, penyanyi ketika dilanda masa corona itu bagaimana ya, dan itu pakai bahasa Indonesia dan bahasa Jepang, dan itu semuanya gratis untuk teman-teman JCC semua. オンラインレッスン体験したことがない学生のために JCC のオンラインレッスンってこんなものですよというのを紹介するために行っていて、まずは、日本語のトライアルレッスン一つのテーマに沿って、日本語を勉強してもらうというトライアルレッスン。それから、ディスカッションテーブルですね。日本人とインドネシア人で一つのテーマについていろいろなインドネシア語や日本語を使って、それぞれの考えをディスカッションするというプログラム。それからカンバセーションルーム、会話ルームですね。ここでは日本とインドネシアから毎回ゲストをお招きしていろいろ興味深いお話を聞いていくというプログラム。これが全部無料で行われています。JCC を知らない方もいらっしゃるし、JCC で授業を受けている方もいらっしゃいます。で、大体今はトライアルクラスもディスカッションテールも大体20人ぐらい来てくださって、いつも賑やかにお話をしています。時々ね、ビラ先生とイチ先生も入っていますが、もうすごい賑やかですよね。はい、とても元気で、とても楽しいクラスで、カンバセーションルームはそれこそ多い時は50人とかね、お客様がいらしてゲストの方とお話を楽しんでいらっしゃいます。Sekarang kalau trial class sama discussion table itu setiap kali pertemuan kira-kira 20 orang masuk ya. Sensei dan Ichi Sensei juga kadang-kadang masuk, selalu ramai sekali. Dan kalau conversation room mungkin 50 orang datang untuk satu kali pertemuan ya. sangat-sangat lamaい。実は今世界をつなぐ面白いフリープログラムがもう一つあるんですよ。でこれ担当のミスランから話をしてもらいましょう。Saya akan menjelaskan program tersebut yaitu bernama Lesson Relay. Biasa kalau Lesson Relay itu kita bilang nama estafet, tongkat estafet. JCC buat program ini pengen kita bisa nggak kita keliling dunia ini dengan via online. Ternyata kita bisa. Pertama kali dilakukan pada tanggal 3 Juni itu orang Indonesia yang dari Jepang, kita mulai dari Jepang. Setelah itu negara-negara yang kita yang sudah kita lakukan itu Amerika, Malaysia, terakhir yang paling jauh adalah Tunisia dari Afrika. Dari situ kita bisa mengumumkan ternyata sih bisa keliling dunia. Semoga teman-teman nanti ada kesempatan untuk bisa join ke program tersebut. はい、もうこのレッスンリレーはもう世界をつなぐ、あるスターターの方がいらして、その方がフリーでレッスンを受けていただいて、そのお友達をまた紹介していただいて、そのお友達がアメリカに住んでいたりマレーシアに住んでいたり、一番遠いところは南アフリカの方もいらっしゃったんですが、もうこのレッスンリレーで語学を勉強しながら世界旅行というのがですね、JCC の目的で、気がついたら世界中にJCC の受講生の方が増えているという状態になってますので、ね、とても楽しいリレーでございます。もう一つ JCC はこのステイホームになっても諦めない、いつもの JCC のレベルをキープする、またはそれ以上のものをするということで、ウェビナーもオンラインでずっと行っています。でこのウェビナーについてちょっと話をしてもらいましょう。事務部のワイさんです。はい、sekarang JCC juga mengadakan acara tahunan yang biasa diadakan di JCC juga, tapi untuk tahun ini dengan webinar. Jadi tentang webinar JCC yang diadakan tahun ini dari Wahyu Santoron dijelaskan. Hai, JCC juga ada yang namanya webinar. Jadi webinar ini biasanya sih dari JCC itu onsite ya, masuk ke tempatnya JCC. Nah sekarang karena pandemi ini, jadi JCC melalui online. Jadi seminar-seminarnya itu ada seminar kehidupan di Jepang dan di Indonesia. Kemudian ada seminar puasa dan lebaran, terus ada seminar bekerja sama dengan orang Jepang dan orang Indonesia, dan yang terakhir itu ada seminar makanan. Jadi waktu bulan Oktober kemarin kita baru mengadakan seminar makanan. Jadi itu kayak seminar makanan itu memperkenalkan budaya makanan-makanan Jepang untuk coba bisa diperlihatkan untuk orang-orang Indonesia gitu. Jadi seminar-seminar ini juga membantu untuk
orang-orang bisa belajar bagaimana sih di Jepang untuk kehidupannya, atau misalnya di Indonesia bagaimana sih, seperti itu. インドネシア人のための日本人と働くセミナーですね。それから日本人に対してのインドネシアでの生活が、どうか、どのようにインドネシアで生活したらいいかというインドネシアの生活セミナー、それから、ラマダンとかプアサなどのセミナーなどについてもありました。そして一番最近行ったのが、主にインドネシア人向けに行われた日本の家庭料理、日本の料理についてのセミナーですね。日本の料理の知識だとかマナーについて勉強してもらいました。いつもは JCC は実際にレストランに皆さんとね、やはり30人とか50人ぐらいの皆さんとレストランに行って食べながら勉強するんですが、これができなくても、ステラランスができなくても JCC はウェビナーでこのイベントを行ってますね。Meskipun tidak bisa langsung mengadakan di restoran, kita tetap mengadakan di dunia internet supaya kita tetap bisa belajar mengadakan acara。これだけたくさんのクラスがあったり、フリープログラムとかイベントがあるんですが、じゃあ JCC はどういう形でプロモーションしているかということを、ここはプロモーション担当のファドリさんに説明してもらいましょう。Sekarang jadi JCC harus banyak promosi. Jadi sekarang tanya Fadri Sang, bagaimana cara promosi JCC sekarang? Bagi teman-teman yang sekarang lagi menonton, mungkin penasaran kali ya, gimana sih konten-konten JCC seperti poster atau apapun. Kita lihat ya. Jadi untuk JCC mempunyai sistem untuk promosi. Di sini kita mempunyai website official sendiri yang alamatnya jccindonesia.com. Itu huruf kecil semua. Kalian bisa coba cek. Dan nanti di dalam website itu akan banyak link-link yang mencar-mencar ke berbagai konten yang lain seperti Instagram, lalu Facebook, dan yang terbaru nih sekarang kita mengikuti tren yang terbaru, kita ada di Telegram. Jadi di situ pun kita akan mempromosikan segala macam free program dan lain-lain, kalian bisa lihat di sana. 新しいホームページ、そして、Facebook や Instagram、そして新しいグループですね、テレグラムというアプリケーションを使って、ニュースレターというのを発行し始めました。JCC はクラスも充実しています。それから皆さんへの、セミナー、それからイベント、知っていただくためのトライアルのフリープログラム、これも充実しています。そしてこれをたくさんの人にプロモーションするプロモーションのパートももうベストを尽くしてますので、ぜひ、たくさんの方もっともっと JCC で日本とインドネシアの文化語学を勉強していただきたいと思います。Sekarang JCC memperbagus aktivitas mengajar bahasa Jepang dan bahasa Indonesia dan memperbanyak program gratis juga dan mempercanggih cara promosi juga. Jadi mudah-mudahan banyak teman-teman yang nonton ini belajar bahasa budaya di JCC dengan bersama kita. はい、それではここで皆さんに、これは実は JCC が2017年に20周年記念を迎えた時に作った JCC のテーマソングと踊りがあるんですが、これをご覧いただきましょう。Jadi sekarang kita mau mempersilahkan video promosi JCC yang dibuat pada tahun 2017 waktu 20 tahun anniversary JCC. Jakarta Communication Class.
が、来年はまた元の、そして元以上の楽しい1年になりますことを願いまして、皆さんどうぞ良いお年をお迎えください。Tahun 2020 ini semua kita mengalami sedikit kesusahan, tapi untuk tahun depan mudah-mudahan kehidupan kita kembali lagi dan mudah-mudahan lebih aktif, lebih bagus untuk tahun depan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Sampai jumpa. Sampai jumpa. 皆さん、フォトで、1、2、3、JCC。